Salam alaikum. On va essayer dans cette vidéo pour répondre à la question quelle est la différence entre l'état limite ultime et l'état limite service. Donc premièrement, qu'est-ce que ça veut dire l'état limite? L'état limite, ou bien c'est un état particulier au-delà duquel l'ouvrage, un de ces éléments ne satisfait plus aux conditions pour lesquelles il a été construit. C'est un état qui satisfait strictement aux conditions de stabilité, la résistance, des formations non nuisibles sous l'effet des actions force moment couple. Alors, l'état limite هو انك انت كدير واحد ليليمون بطو ارمي بويسك حنا كنخدموا في اللابطو ارمي ممكن يكون ميتاليك مثلا بالحديد ولا بوا ولا المهم دير واحد ليليمون وتحط عليه لي شارج ويكون ساتيسفي لي شارج يعني كيغيزيستي لي شارج ديالو في ايطا ليميت يعني واخا تزيد البيطون مثلا ولا واخا تكبر في لوفراج ما غاديش ياثر يعني لا ريزيستونس كاينه يعني ليطا ليميت هو انك دير واحد ديمونسيونمون دير واحد ليليمون بشكل اللي غادي يريزيستي بلا ما تكثر البيطون. داك نعطي واحد المثال مثلا حنا بندير واحد البوطو ولا بوتر ولا لا دار ولا سوميل بندير واحد السميله بور كو سا ريزيستي لي زيفي تاعك انا باش سيبورتي لي شارج خاصك دير بها 80 يعني هكا انا درت فيها 80 غادي تريزيستي درت فيها 90 راه غتريزيستي ولكن راه 80 كافيه درت فيها مثلا 110 في 110 راه غتريزيستي ولكن راه 80 كافيه. دونك ليطا ليميت التيم هو انك تبني غير ديك 80 اللي غتريزيستي حيت واخا تزيد فيها في الديمونسيونمون ما صلاح لوالو راه 80 راه سيفيسون. دونك ليطا ليميت هو انك دير une dimensionnement qui satisfait aux paramètres des stabilités suivant les forces, les moments ou bien les courbes. Il y a deux types d'état limite. Il y a des calculs suivant l'état limite ultime ou des calculs suivant l'état limite service. Première question qui est احنا فهمنا l'état limite ultime. احنا فهمنا l'état limite انك انت دير واحد ديمونسيونمون pour que ça résiste وانك واخا تزيد ديك الديمونسيون من بعد يعني تكبر فيه ما غادي ياثر بوالو حيت لا ستابيليتي كاينه لا ريزونس كاينه. دونك داك لا كيسيون اللي كيجي دابا هو كاين لا ديفيرونس entre les deux types ou bien les deux calculs l'état limite ultime et l'état limite surface. La différence c'est l'objectif هو اللي كيتبدل. L'objectif dans l'état limite ultime c'est d'avoir la résistance, d'avoir la stabilité. يعني الناس اللي كيخدموا بالالتيم تيقلبوا على لا ستابيليتي يعني غير هذاك ليليمون سوغا ستابل صافي الله يجعل البركه. اما l'état limite service non, l'objectif visé dans l'état limite service plus que la résistance plus que la stabilité ajouter عليها ولا زيد عليها la limite de compression de béton, les contraintes de compression bornes pour le règlement BAL, limite de déformation, il n'y a pas de fléchissement, bien limitation des flèches et limite d'ouverture du fissure, mais bien nous pour éviter la corrosion trop rapide des aciers. يعني بانك انت بلي ليميت التيم كتقلب على ستابيليتي هذاك الفراج يبقى ستابل ما يطيحش راه مزيان واخا يبان فيه شي شق بور الايطا ليميت التيم واخا يبان فيه شي شق ما عندنا حتى شي مشكل يعني dans le cas d'un fissure qui ne fait pas des risques on n'a pas de problème dans l'état limite ultime. Mais par rapport à l'état limite service non خاص ما يبان عندنا حتى شق نهائيا. دونك انا كيجي لي كيستيون انا نعطي واحد التشبيه مثلا بحال لي زيموبل ايكونوميك مثلا بحال الضحى ولا العماره هذوك كيبنوا بالايكونومي يعني كيبنوا باقل ثمن كيديروا داك ليطا ليميت التيم يعني تيقول لك شوف غتبني لي واحد لي موبل صرا يعني كيريزيستي صرا ستابل ما يطيحش على الناس واخا يبان فيه شك ماشي مشكل. هي باش كتلقى مثلا ديما دوك العمارات تاع الضحى ولا العمارات هادشي كيبنوا فيهم الشقاق ولكن ما عمرك ما غتسمع شي دار رابط حيت كيبنوا بالالتيم. لا ريزيستونس فيزي اوبجيكتيف ان خصها تكون ستابل ولكن با فيسير با ريبتير با ديفورماسيون ما كيخدموش بها هذاك حنا كاينه في اطار ليميت سيرفيس. عكس مثلا بحال لي زوطيل بحال التيرانات بحال تيكونوا كيخدموا باطار ليميت سيرفيس يعني تيقول لك شوف غدير لا ستابيليتي بليس كو لا ستابيليتي غدير لنا با فيسير با ريبتير با ديفورماسيون ما يبان حتى عيب ما يبان حتى شق. هذاك هو الاطار ليميت سيرفيس. دونك كاين دو تيب اما ندير لي كالكول سويفون داك الاطار ليميت التيم ولا ندير لي كالكول سويفون داك الاطار ليميت سيرفيس. الا جيتو معايا هنا غنشوف واحد ديفينيسيون هنا كيقول لي l'état limite ultime sécurité des biens et des personnes
perte d'équilibre l'équilibre statique rupture des sections ما تهرش يعني ما تريبش l'instabilité de forme et transformation en mécanisme إلا جبت معايا l'état limite service تقول لك condition normale d'exploitation et de durabilité تقول لك pas d'ouverture diffusée mais يبان الشق déformation excessive des éléments porteurs vibration ou fatigue perte de l'étanchéité إلا جبتو معايا التعريف تا هو تقريبا بحالو هو هنا تقول لي l'état limite ultime est un état limite et celui pour lequel une condition requise et d'une construction est strictement satisfait et cesserait de l'être en cas de modification défavorable d'une action. يعني l'état limite ultime انك انت دير واحد ديمونسيونمون لواحد ليليمون سواء يكون بيتو ارمي ولا اون بوا ولا حديد اللي بتبني بالكونستركسيون ميتاليك ولا ويكون ساتيسفي لا سيكوريتي ما كيريبش ما كيطيحش وعنده عنده ديمونسيون هو هذاك اما ندير لي كالكيل سويفون l'état limite ultime ولا l'état limite service l'état limite ultime sécurité des biens et des personnes l'état limite service non تقول لي bon fonctionnement dans les conditions normales d'exploitation et durabilité donc l'objectif visé dans l'état limite ultime هو la stabilité اما l'objectif visé dans l'état limite service هو la stabilité plus نزيد عليها لا pas de fissure pas de rupture pas de déformation ندير واحد l'exercice نشوف واش فهمنا هادشي هذا alors voilà indiqué dans les différents cas ci-dessous quel est l'état limite à considérer هنا عندنا l'équilibre d'un mur de soutènement stabilité ou renversement هذا باين هذا خصني ندير فيه état limite état limite ultime باين علاش لان عندي فيه l'équilibre دونك هذا غندير فيه état limite نجيو هنا cas de fissuration très préjudiciable limitation des contraintes d'action هذا باين غندير فيه état limite service علاش لان عندي فيها limitation des contraintes نجيو هنا عندنا cas de limitation de flèche ها هي كاينه cas de limitation des flèches état limite service voilà l'équilibre بين l'équilibre d'un poteau élancé هذا l'état limite ultime تقريبا لي بوطو ديما كيتخدموا في état limite ultime faible section et grande hauteur دونك هذا خصو يتخدم في ultime contrainte de compression de béton voilà كاين هنا ها هي contrainte de compression pour le béton donc هذه عندها état limite service. Exercice numéro 2 indiqué dans les différents cas ci-dessous quel est l'état limite à considérer. L'ensemble de structures doit résister en équilibre lorsque des charges sont appliquées. هذه واش غنديرو في l'état limite ultime ولا في l'état limite service. Le béton et l'acier ne doivent pas se rompre. واش l'état limite ultime ولا l'état limite service. Les éléments ne doivent pas flamber. واش état limite ultime ou bien service. Limitation de l'ouverture de fissure service ou bien ultime, limitation de flèche, service ou bien ultime. S'il vous plaît, m'envoyez la réponse dans Gmail ou bien dans un commentaire dans YouTube. Donc, fais seulement un ultime service, 2 ultime service, 3 ultime service et 4 et 5. Et après, je vous réponds un par un, Inch'Allah, dans un commentaire sur ma chaîne YouTube. Merci beaucoup. J'espère que كل الفيديو اللي كندير كنبارطاجي معكم شويه داكشي اللي كنخدم. ميرسي بوكو. بطبيعه الحال فرقوا في لاشين تاعي كنحاول نبارطاجي معكم لو طرافاي يعني داكشي اللي كنخدم به داك انا في البيرو ماشي غير لا تيوري وماشي غير الكور اللي كتقرا في التكوين ولا في المدرسه ولا في لافاك ولا في شي كول دانجينيور ولا لا اللي كنحاول نبارطاجي معكم داكشي اللي كنخدم به داك انا في البيرو. ميرسي بوكو.